No joo, sõbrad, Kert ja Elana siin. Tšau! Täna tulime telkima, jääme ööseks metsa. Ja täna oleme tulnud siis Pangode järve äärde, aga mitte põhikohta, vaid Palumägede RMK lõkkekohta või telkimisplatsile või vahetele. Et selline koht, nagu Palumägede lõkkekoht. Miks see on Palumägede lõkkekoht? Sellepärast, et siin on kõrged mäed. Seal suunas on siis tegelikult üli kõrge mägi ja me läheme siin alla järve juurde, siit läheb siis mäest alla, et siis see vahe on kuskil 40 meetrit. Et hetkel oleme siin suht 30 meetrit kõrgemal, et saab veel kõrgemale minna. Et jah, hakkame vaikselt tegutsema, lähme paneme telgi püsti ja tulge meiega kaasa, näitame, vaatame, mis täna teeme. Tuleb kindlasti mõnus metsas viibimine. Autoga kahjuks ligi ei saa või noh, ei tohigi minna, kaamera filmib siin päiksepaneelidega üles pandud. Et, ja noh, madala autoga nagu nii saaks, mingi jeepiga saaks. Aga see on mõeldud RMK nendele ATV-ga, ma ei tea, viivad sinna puid või mis iganes. Mitu korda käimist, aga ei ole hullu. Hakkame asja vedama. Ja nii teemegi. Üks laar on viidud juba. Ja need viimased asjad. Võtsime autopalti. Läheme sinna. Väga ilus koht. Kaks suurt posti. Võrkpalli võrgu saab sinna vahele panna. Saab võrkpalli mängida. Kaks lõkke kohta. Ühes on inimesed juba. Nii palju kraami. Palju kraami, jah. Tegelikult eelmine korda ei rohkem. Aga kui tahad mõnusalt tööpimehe, see ongi vaja. Palju kraami, kui tahad, et see ikka mugav oleks. Kõik olemas. Mega ilus koht. No nii, mis seis on? Me saime lõpuks telgi püsti, natuke läks aega. Telg püsti ja nüüd paneme sellise teki. Ja siis ossin Ilonale matkavoodi. Et mul oli juba, et ma ossin Ilonale ka. Et siin ühes videos sa võid teki panna kui viitsi. Et ühes videos üks, või noh, mõned kirjutasid seal, et tahaks teada, et noh, kus varustust me kasutame ja noh, et võibolla ma ei tea, palju maksis või midagi. Et telgi ma sain Facebookis scrollisin siis mingi sugune Eesti, mingi reklaam tuli ette, et müüja telgid, vaatasin soodus hind. Et tavahind oli seal 160, ma vist sain ta 80 euriga. Nelja inimese telg plus hästi suur selline ees osa. Oleme kasutanud ühes videos juba seda telki, aga siis ma just ei rääkinud. Meil oli koorma kile veel peale pandud, et vihma eest kaista. Aga see telk hoiab siis 3000 millimeetrit või ma ei tea, kuidas neid arvutatakse, et 3000 igast ühes hoiab seda vett kinni. Nimi on tal selline, keda just huvitab selline. Jah, selline pikniku, selline mõnus pehme tekk siis läheb sisse meil, et matkavoodeid, minu omat olete näinud, kes ei ole, kohe näevad. Paneme kokku ära ja siis näitame. Et matkavoodid, firma nimed on siin, kohe näitan teile. Minu oma siis naturhaik, millega ma juba talvel käisin, väga hea voodi. Ja Ilonale leidsin mingi sellise firma. Et minu oma maksis seal 90 euri vist. Too hetk ma sain soodukaga 70 euroga. Ja tellisin Amazonist. Ja Ilona matkavoodi samuti tellisin Amazonist.
ja tema voodi hind oli 105 eurot ja ma sain 70-ga. Seal oli hea deal ka veel, et ostad alates 50 eurost on post ka tasuta, et mõlematel vooditel oli teada hinnad igastas, et paneme nüüd kokku siis. Ennem paneme minu oma kokku. Oled kunagi pannud matkavoodid kokku? No seda ma proovisin kokku panna. Proovisid? Jah. Okei. Okay. Siin on vaata roheline. Jaa, sellised. Ilus väline. On küll. Need on siis jalad. Ma ei tea tegelikult. Vaatame, mis siit välja tuleb. Me ei ole seda ennem kokku pannud ja lahti teinud. Ei, ma alles nädal tagasi vist sain kätte selle. Siin on siis uus jalga vist ja vood. Jep. Kõigepealt pead siis jalad kokku panna. Sa lugesid ka, kui pikk see on või? Jah, 20 olid nad mõlemad vist pikad. Ja minu voodi kannatas seal vist 130 kilo ja sinu oma oli ka seal natuke üle 100 midagi. Need siis paneme kokku. Et minu oma pidas ühe telkimise vastu. Selles mõttes, et mõeldud ikkagi, et sa magad seal võrdselt peal nende jalgade peal, aga ma isegi proovisin keskel istuda, äärtes istuda niimoodi, et noh, raksu ei käinud, et ma olen seal üle 100 kilo, et pidas vastu. Vaatame, kuidas täna siis on. Näite nii kaua telki teile, kui ilana seal jalakesi kokku panen. Suur telk, jah. Neile inimes oma, aga kahekesi on väga mõnus. On ruumi ja saab asju panna. Ei ole üldse paha. No ma need, kes ei ole näinud, ma näitan teile, kuidas jalguga panna. Pole hullu. Pole üldse hullu. Ja siis panen selle kõrvale ja siis panen minu oma kokku ja vaatame, kas on pealt näha ka mingit muud vahet kui ainult firma. Nii. Nüüd keeru tagurpidi. Jalad siis venitama sinna. Ühe poole paned ilusti ära. Vaatad, et ilusti otsa või. No nii. Ühe poole paned külge ja siis tõstad püsti. Jah, niimoodi. Ja siis pane see ots vastu maad, teine ots. Ja siis saad venitada ilusti. Jõudu ei ole ju. No ma olen siit. Oota, ma proovin. Jaa, et sa ei hakkama. Selline tunne, et see läks katki peaaegu. Jaa, mulle oli sama, kui ma esimest korda panin. Paad alumise külge, klõks. Ja siis pidas oli näha, et keeratakse külje peale. Niimoodi. Ja surud seda siis ainult. Venitad nagu ta külge see. Ja ongi kõik. Väga lihtne. Pane siis kõik ära. Panen. Jah, voodi koos. Isäisi, kas ta peab ka, seda ei tea, aga eks nähale. Paneme teise ka kokku, siis paneme teise kokku ja siis paneme kõrvuti. No nii, voodi koos, näitan kähku teile ära siis, et Ilona voodil torud, mis käivad see külje peale, raamid, ütleme poole peenemad kui minu omal. Minu olid paksemad, Ilona olid peenemad, aga Ilona on kergem ka. Ilona, siin on see tasku telefoni hoidmiseks ja minul ei ole. Et ühesõnaga, voodi põhimõte on täpselt sama, näevad samad välja, pikkus on täpselt sama. Firmad on erinevad. Minul on paksem toru, mis tähendab, et tannatab rohkem, Ilona on peenem. Seal on kergemad inimesed ja tema siis saab telefoni hoida. Ja toi, paneme telk ära. No nii, sõbrad, telk koos, voodid sees, magamiskotid sees ja nüüd on aeg hakata päevitama, ujuma, süüa tegema ja kõike sellist. Aga kõigepealt pane aja tulnuka jook, pojad, jää külm,
Õllekast on jääd täis. Oh, metsik. Üli kõva. Ma näitan ka teile korra, milline meil seest on. Võtta. Nii. Ma siis näitan läbi selle võrgu. Ma ei hakka seda lahti tegema. Nad ei näe, äkki sa olete näevad. Ilusti näevad, et ilusti mahtusid need kaks voodit ära ja magamiskotid. Ongi mugav. Anna sai laud ka. Mis laud? Ma räägin sellest ka, siis meil kaks matkatooli ja matkalaud. Samuti, need matkatoolid saime, käisime esimest korda Zeppelinis Tartus. Teisel korrusel on mingi tagalõpus kuskil mingi pood, kus oli igasugust avaari. See oli nagu kõike. Saime mõned, selle me rahutpanni ossime tookord sealt ja need samad matkatoolid. Suvi olt veel käes siis, aga kui muidu on need seal 20-30 euro kandis need matkatoolid, siis me saime 7 euri tükk. Soodusmüük oli tagal. Ja alumiinium, selline kokkupandav laud. Saad voltida selle laua täiesti nagu üliväikseks. Ja 10 euroga sain vist Amazonis, kui ma õieti mäletan. Ja. Käisime seal pangude õiges rannas ka või seal taga põhikohas. Kõik lõkkekohad olid paksult inimesi täis. Paatidega järve peal ja suub, mis iganes nende laudadega. Ja. Et inimesi on, see on mõnus selline kõrvaline koht. Palume, jätke meelde. Üli ilus ja üli mõnus ja puhas ja äge. Tulime siis Elva kaudu jälle ja täna oli, ma ei tea, kas Elva sünnipäev või mingisugune iiglaslik laad seal oli. Käisime läbi, võssime suitsu kala ja maasikaid ja ärke. Vaadake seda. Nii hea lõhnaga. Ma maitsin kohe. Kõik need kohalikud talumüüjad või mis igast taluvennad olid kohal. Et seal oli paksult sööke, lilli, kõiki taime täis. Rahvast oli palju. See ongi päris hea. Ole, magu seda. Jah. Noh, proovime ühes. Selle aasta esimene maasikas. Kuule, see on nagu täpselt Eesti põllu maasikas. Nii magus. Sama maitsega. Jumal ajame. Vähe ei ole maagiline koht. Nüüd vanad puud juba. Nii ämedad oksad siis. Äge. Kurad ilus ikka. Lasse põlves oleks sellist asjast tahtnud ranida. Aga peldik olemas, kuus tehtud. Katusel ventilatsioon käib ilusti. Väga iluse puhas peaks mainima. Et siin peaks veel puukuur ühes olema selle vetsuga. Kui, ei ole. Pakud, paar mõned on. Mõne üksik pakk. Siin on see kirjast jäätu küll. Aga seal on palju palke värke, et lõket isenest saaks teha küll. Aga hea, kui oma kirjas või saaga oleks kaasas, sest ilma võib raskeks minna. Seal üleval, seal on tegelikult metsik mägi. Seal on parkla. Jumal äge, siin on kilomeetri pikkune matkarada ka. Saate seda jalutada. Et seal on kirjas, et võtke oma puud või grillsüsi kaasa, sest paljud inimesed ei oska kütte puudega ringi käia. Et lihtsalt põletavad terve öö otsa, lihtsalt vaata lõkke tegemiseks ära ja teised ei saa grillida. Et selle pärast siin, on nagu ta on. Aga me võtsime oma grillsöe kaasa, et pole hullu. Ja küll lõkke tegemiseks ka midagi leiab, kui me peaks tegema lõket. Aga näitan teile siis seda majakest. Varsti peaks midagi sööma ka. Täna pole söönud,
peale maasikate midagi. Ja noh, õlu täidab ka tegelikult natukene. Ja lullu. See on taga ka inimesed. Ööbivad ja all järve ääres on kalamehed. Järve ääres mehed põhjavad kala, joovad õlu, kuulavad muusikat. Mõnus. Et ma ei tea, see on ikka väga ilus koht. Tõesti soovitan. Aga sõbrad, hoidke neid kohti. Ärge jätke prügi maha. Et võtke kõik endaga kaasa, siis on timm. On ei lõnsi. Ma ei tea, ma ei ole mingi 20 aastat lendavad talvikud mänginud. Lähme sinna taha poole päikse kätte ja äkki saame igi lahti, siis käib pulpsti kuskil ujumas ka veel ära. Ma ei tea, vaatame. No nii, sõbrad. Väike õlle. Mängime lendavad talvikud ja võtame päike. Viskad kõrgema. Isä tead, kui pikkalik on. Näe. Saame selle Ameerika jalg palli astma. Rannas on hea lootele. Sai higistatud küll korralikult, natuke päikse käes. Uus õlp lähti, hea küll. Mega. Olge mausid, nagu talvel, ma ei tea nälja. Raud küll. Nagu oleks seal rabas, on veel külmer. Jalad juba lähevad jäässe. Käin korra ära. Korraks tahaks higi nagu maha loputada. Täitsa pörses, jalad külmud otsas parem. Täitsa pael! See on jälle nii külm, et tõmab hinge ümbere. Aga kui jälle kallasse saad, siis on mõnus. Siis on mõnus. Noh, Ilants. Sinu kord. Läksime. Ma olen ujuma, siis sa tuled päästuma. Ei saa, liiga külm. Aga tegelikult on mõnud. No nii, sõbrad, teeme õlle kõrvale väikse kuradi suitsuangere ka. Elva laadalt sai ostetud, et siin Ilona vanemad ajasid mulle vahepeal nii suure selle angere isu peale, et enda juures pakkusid mulle kovega, siis mõned nädalad läksid mööda ja siis kodus sellised neelud käisid kogu aeg. Selline angere isu oli. Ilonale angeres ei meeldi, kahjuks. Aga mina ikka sõin. Korralik selline.
nii suitsune, nii hästi tehtud, et uskumatu. Mina nahka ei söö, aga paljud söövad. Ma söön ainult selgroo ümber seda liha. Nii suitsune maitse, et uskumatult hästi tehtud. Tõesti hea. Näete seda ilevalt osa saa mina. Mitte seda nahka. Üli kava. Üli kava. Ai või hea. Miks ma angerjat armastan? Otse loomulikult selle pärast, et luid ei ole. Tõmbad naha pealt, lükkad ambad sisse ja panedki lõpuni välja, ainult selgroo käib alles. Ja oi, see oli nii hästi tehtud. Nii suitsune. Super. Tavast võetakse mõni upikene. Mina panin terve angere kohe peeneks. Oi, nüüd on hea olla. Nüüd tuleb oodata, siin üks sats tuli jälle. Grilli veel rahulikult, et siis lähme teema ka grilli veel midagi süüa. Väike poti või? Paneme väiksed keimid. Vaatame, kes lutti saab. Eelmisest korrast mäletate, I am the real winner here, here, here. Kas täna asi muutub? Oot, seda me ei tea. Ilants, mis on sinu trumbid? Mul ei ole trumpe. Nii, kaks. Trump. Risti. Põms, let's play. No nii, sõbrad. Viimane kaart maast tuleb mulle. Mul on kolm kaarti. Ilonal on 3, 6, 7 kaarti. Kas ma olen real winner here? Minu kord käia. Vaatame. Trumbi S. Pead korjama, näe. Korjad, näe. Jah. Noh, paneme kõrvale. Korjad. Mina saan käia. Trumbi 6. Noh, midagi teha jälle. Laseme nüüd järgmine mäng Ilonal ka võita. Ma proovin hästi halvasti mängida. No nii, sõbrad, väike eine siis, et sai sai krõbedaks lastud, juust juba hakkab, juust sai ka sulama lastud, hakkab juba vaikselt ära kõvastama, peame kähku liha vahele viskama. Pigistama kõik lõitsaks. Mahlad sisse. Seda ei saa lõigata, sest see on tuline. No ära lõike siis, võta vaiksemad tükid, mis on tema. Paneme vaiksemad tükid. Mingisugune chili majonees, uus, ma ei tea, proovime. Proovisid ka või? Ei. Äkki maru chilline. Väga hea. Siia tomativiilud. Turu pealt ostetud tomat. Jah, laadalt asime. Kodune. Lõik ka peenikesed viilud ajal. Siis on mõnusam. Las ollagi nüüd. Siin pool ei ole midagi. Felix, magus chili. Vaadake seda. Seda tõmmame nuaga siit pooleks. Jah. On pool. Ühesõnaga, sai siin pooleks lõigatud. Ilona näita nüüd. Meisterdasime suure võileiva.
kõik. Eri kastmed, tomatid, salatid, triibuliha, juust. Ma ei tea, kuidas ma seda saan. Oi, see on ka reis. Võlu lahti. Oi, kui hea on, hea küll mõnu. Lase mina maista siis. Raske siia. Oi, kui hea. Saas lõki mahla, et isegi on saia siis immud. Täitsa pael. On kõik seega, millegi. Mulle nii meeldib. Kõhud on täis. On ja? Väga. Oli hea või? Oli. No ikka ei värske sõudus, on ikka üli timma. Väike magustajad ka. Kurat, me teeme siin nii palju tasuta reklaame. Iga asi, mis on hea, kõike me reklaame. Kinder Bueno. Soodukas oli. Tava hind oli päris hea. Praegu oli mingi 1,70 terve see suur pakk oli. Oli või? Ma ei tea. Päris odav oli igastas. Karamell, sokora, oi. Võtta. Mida? Päike on seal. Üli ka. Õlle läkkad otsa saama. Liha on veel. Aga veel jätkub, veel jätkub. Tunnakas oli õllekõva. Jää küll mõlja. Ja teine kaamera on seal filmib. Nii, mis sa näksid siis? Ma ei näksi praegu. Miks see? Ma kõhnid ei. Näike sa kumm, saas lõkki on veits veel. Siin on veel porganti saltsi. Ja pakki täis kindra põenud. Ei sobi. Mida? Jõuad oma külma kokkate. Jah. Noh. Naudin vaale. Naudin muidugi. Naudin muidugi. No nii see praegu. Päev hakkab vaikselt õhtusse minema. Üks punt seal veel grillib, möllab. Et üks näha ole, mis me veel teeme. Midagi ikka. Viisin paar asja auto peal ära ja võtsin, et toen kõrval mäest alla, näitan teile ka. Päris kõva. Et tegelikult läheb nägi sinna alla. Väga kena koht. Tere. Tere. Mis sa oled? Ma olen võõras. Mis teed? TikToki. TikToki või? Vahi. Vahiksin TikToki. Ollage meil TikTokis ka. Kert Allik. TikTok on mõtet. YouTube. YouTubes followge. Instagramis võite ka jälgida. Tulnukas. Ai, purk igistab, nii jää külm. Ma arvan, hästi need külmakassid ikka peavad. Mida, vekki kui hea jää külm mõll on. No nii, Ilona, mis me teeme? Hakkame sul palli mängu. Kaardi mängust juba tagumik kange. Jah. Ah, üks on mul. Küll, natuke võib mängida küll, jah. Vaatame. Ma proovin selle kaamera ka. Google panna. Kaamera.
Väga hea. Super. No nii, sõbrad. Sai soojaks küll, sai veits ringutatud. Sulg pall, see tugevam, läks keskelt läbi siit reketist. No mis sa teed? Teeme väikse nõkke siia. Mis sa arvad? No nii, lõke vaikselt tossab, päike hakkab loojuma, sai ka pikad püksid jalga tõmmatud. Mõnus, väga ilus vesi siin vuliseb ja kvardid ujuvad päikse loojangusel. Linnud laulavad, üli kõvana. Elu on ilus. Pead ise lihtsalt ilusaks elama selle. Võtta siin viib. Ja loend sulle jääkülm Coca-Cola. Mõnusalt külmas olnud aiaürtidega tipikaste. Lay strong, väike vürts. Näeksime chipsi. Joome õlli ja vaatame lõket. Üli mõnu. Sõbrad, kellele meeldib see, mis me teeme, siis pange julged subscribe meile. Et olete alati kursis, kohe kui uus video tuleb, YouTube teavitab teid. Ja see aitab kaasa meie kanali kasvule samuti. Teete meile sellega head. Et jah, nii on. Lähme vastu telki. Ma ei tea, mul küll on teil sul on. Ma ei tea, mul on tõenäoliselt kiirem. Vale pööre või? Tulevad kuskil vibudega. Ja nii, arvud on otsa saanud. Viimane õlpar õhtusse. Siis on aeg telki kolida. Proske! No nii, ega mind vist näha ei ole, aga Ilona lakkas suur hirm. Ilona tahab magama minna. Paneme asjad kokku ja paar lonks õll endale, selle panen enne magama minekut veel ära, aga paneme siin asjad kokku ja lähme telki. No nii, tere lonts. Kud on? Päris mugav, aga võiks padi olla. Jah. Padja unustasime koju. Kud on? On moodi mõnus. Etkel on, jah. Jah. Pole paha, pole paha. Ah, mul on siis üks telgilamp ostatud. 10 euri maksis telgilamp ja Amazonis tellisin. Mõnus selline lülitiga, akupank taha ja kestab väga, väga kaua. Ööseks uued sokid, siis on mõnus värske. Ja nii on, üksid jalast ja särk sellest ja mina olen magama. Näeme juba hommikul. Tšau! Tere hommikust! Ilona siin jõudnud juba magamiskotid kokku panna. Lähme uurime, mis värk on.
Noh, ei lants. Mis on kope? Kuda öö oli? Külm ja niiske. Külm oli või? Miks? Mis mõttes miks? 5-6 kraadi oli. Nojah, 5-6 kraadi, aga... Meil ei ole soojasid magamiskotte. No seda küll. Ma võtsin oma fliisi Ilonele. Ikka oli suht küll. Ikka oli küll. Ma ise võtsin näiteks riided sellest ära. Ainult bokserid olid jalas. Et mul oli jumala soe. Ma arvan, nii peabki magama. Kehast kiirgub see soojus ja siis põrkab tagasi. Tema oli nagu kubu just seal kuradi. Magamiskotti sees. No, võibolla sellepärast oligi külm. Aga kuda see uus voodel räägi? Kas parem kui madrats või? Jah. Oli? Jah. No jah, mis seal ikka? Väga ilus ilm jälle. Eile oli selline mõnus soe ilm jälle. Nüüd ma vaatan mingi nädal aega enam ei luba nii soojaid ilma. Kui mitte rohkem. Täna tuleb ka 13 kraadi sooja. Praegu on 9 kraadi. Kell on hommiku 8. No vähe. Tuleb mõned hommikused toimingud ära teha ja siis vaatame edasi. Mis teed? Pesen nägu. Aitäh, oota. Ma ei tea. Nüüd on hea värsk olla küll. Mis? Et sõbrad, jah? Mida mina tahtsin teile öelda? Mina magasin väga hästi. Super. Väga hea oli. Kõht oli täis. Väike surin oli see joogist. Mõnus selline. Noh, närime natuke hommiku. Singi rullid. Sos lõkki on alles. Võtame külma Coca-Colat. Salati isu ei ole. Salatit ei taha praegu. Närime veid singi rulle ja oma külma Coca-Colat. Paneme käe toe, ma siia. Kukub muidu koha jää. Norma kõike. Nii mäda rõike ka. Ei olegi küüsauga. On jah. Ei, sõbrad, ega see laud läheb ka päris väikseks. Oh.
mäleta tegelikult. Niimoodi. Ja see käis kuidagi. Niimoodi. Olema. Ja siin kotkes on tegelikult jõhkralt ruum millegi jaoks, nii et üli ka. No, mis sa jälitad? Hakkame nüüd koju minema. Viime viimased asjad auto peal ära. Selline meie video oli ja näeme juba järgmises videos. Olge tubli. Tšau.